Veðurguðirnir voru sannarlega með okkur þegar við lögðum leið okkar á Borgarfjörð eystra. Þar vildu þó einhverju meina að við værum rétt að upplifa forsmekkin af því sumri sem væri framundan og ef satt reynist þá eigum við von á góðu. En hvernig skyldi maður nú nýta allt þetta góða veður sem best? Við heyrðum í Óttari Má Kárasyni, formanni Ungmennafélags Borgarfjarðar, til að forvitnast afþreyinguna á Borgarfirði og þar komum við ekki að kofanum tómum, hafum með nóg af hugmyndum og reif okkur strax af stað út á frisbee-golfvöllinn. Já, við stöndum hérna við frisbee-golfvöll Ungmennafélags Borgarfjarðar sem við settum upp 2018 og 2019, kláruðum 2019 og já, hann bara 9 hólur, þetta mjög flottur völlur og talsvert nýttur, þó að vissulega ekki minnst af mér. Það ekki amalegt umhverfi hérna í kring? Nei, þetta alveg geggjað og ég veit að það lengi búið að vera að spá í hvað hægt að gera svona til að nýta þetta svæði og það áður búið að teikna upp og hugsa einhverja svona golfvelli eða puttvelli eða vippu eða eitthvað svona og þetta passaði algjörlega fullkomlega hérna. Og þegar við fórum að stað með þetta þá komumst við í samband við strák sem svona hálfatvinnumaður eða helvíti góður frisbeegolf allavega og var Íslandsmeistari þá og við fengum hann til að koma hérna og teikna upp þennan völl. Hann heitir Mikael Máni. Þannig að þetta það verður með stimpil á hann líka, við verðum bara helvíti glöð með hann. En það ekki þannig að maður þurfi að kunna neitt óbúslega mikið og maður þarf heldur ekkert sérstaklega mikla græjur, það bara diskurinn nóg og maður getur byrjað að spila. Já, þetta er mjög einfalt og þú kastar bara áfram, allir geta kastað áfram sko, það mislangt kannski en þú getur bara að byrja núna leið og þetta mjög skemmtilegt og alveg sama hversu mikið þú hefur gert það áður. Hvað hefur þú farið völlinn best á? Já, 500, það brautarmetið mitt. Ég veit ekki hvort það brautarmetið alls þar, ég hef aldrei heyrt betra sko. Þetta hérna rétt við tjaldsvæðið, þannig að það mjög auðvelt að fara þegar maður gistir hérna í tjaldi að fara og taka hring. Það var hugsunin sko, þetta mjög handhægt að bara stökkva hérna yfir eða með disk með þér eða vonandi. Við höfum aldrei sett svona kláraða nákvæmlega uppsetninguna á hvernig við ætlum að leigja og diska eða selja en það verður einhvers staðar hægt, þannig að þú getur bara röllt út tjaldinu og farið á völlinn sko. En það meira líka, það meiri uppbygging eins og það Æslabergur líka á leiðinni. Já, það náttúrulega þannig, við erum í þessu verkefni brothættar byggðir og þar bara styrkja úthlutun einu sinni á ári og við hugsaum það strax þegar þetta byrjaði bara hvað getum við gert? Hérna er tækifæri. Þannig að það var mjög knýjandi eða svona hvetjandi til að fara að gera eitthvað. Ef við tölum aðeins starfið hjá Ungmennafélaginu, helstu verkefnin yfir árið, hver eru þau? Sko, við höldum Dyrfjallahlaupið, það má segja að það sé stærsta verkefnið sko. Og höldum það alltaf í júlí og það hefur verið bara dálítið stór og mikill viðburður, fengið björgunarsveitina með okkur í það og í ár stefni ég að það verið mjög stór og mikill viðburður sem er gott. Svona reglulega dagleg starfsemi ekki mikil. Við erum með rækt sem bara svona samvinnuverkefni í samfélagsins. En það í rauninni engin aldurshópur nógu stór til að vera með svona reglulegar æfingar. Þannig að við bíðum spennt eftir að það verði. En eins og þá ekki reglulegar æfingar eða neitt svoleiðis. Og svo á sumrin keppum við í utandeildinni fótbolta hérna fyrir austan. Það líka ákveðin hápunktur líka. Það nú augljóst þegar maður kemur hérna náttúrufegurinn, hún sannarlega til staðar á Borgarfirði eystri og við erum að fara að ferðast innanlands í sumar. En það rétt að spyrja heimamannin, já, hvað á maður að beina sjónum sínu þegar maður kemur hérna í heimsókn í sumar á Borgarfirði? Það nóg að gera hérna sko. Ég hef verið að taka einn hring hérna og hlaupa svo upp á Álaborgina. Mæli með því sem einum degi, það kannski ekki allur dagurinn. Og það fjallgöngusvæði og göngusvæði hérna út allt. Það urmull af veitingastöðum miðað við stærð á þorpi á sumrin. Bara einn opinn núna svona stöku sinnum. Lundinn út í höfn, það endalaust að gera hérna. Og fjallahjólalega hérna, þannig að sérstaklega ef að fólk vill upplifa náttúru og upplifa svona útidýra afþreyingu, utandyra afþreyingu,
þá er þetta bara tilvalinn staður.